Mame na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Tabuka Bibelta sian Markus 12 mamuka sian ayat 10 tolu, jalamar haujungan di ayat 10 pitu. Tajaha marsikat sorin laus tapai hutihut mahatana songonoma didok. Taringot tu nama ngaleho beo. Jadi di paborhat nasida madeba sian akka parise dohot sian akka naposo ni si Herodes. Asa di padapot nasida ibana di hatana. Alai di boto Yesus doa sia sinasidai. Jadi di dogma tu nasida. Boa saujuna muna au. Boa kamu matuau rupiah sada. Asa huida. Jadi boa nasida mai. Dunia doa nama nasida. Boa doa sari semua. Jadi doa nasida mai. Boa nyesa hidup. Laos didok Yesus matu nasida. Leho kamu matu kesar nasia kesari. Jala tu debata nasia debata. Jadi longang maruha nasida mida ibana. Ido saatna. Horas padihita saluhutna. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Songon buah si malakamado naniadopan ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus di bagasan obason manang marhitehon obas ni turpukta. Songon sahalak na salah jongjong jala salah hudul doibana. Alarodo halak parise dohot akka naposoni si Herodes. Manang na dijuluki may kelompok Herodian. Manang halak na mangihuton si Herodes. Molo ganup nasa pangatusion ni Parise taringot tubeo manang pajak. Molo halak Parise madok dang si bayaro pajak. Debatado na manok patano laut dohot nasa isina. Jala holat tu debatado na iko pasahaton akaguguan marhite pelean. Alai bolo halak Herodian manang kelompok Herodian manang horong Herodian. Didok nasida iko gararon do tu kesar. Ala nasida bahagian ni aka kepentingan nadong. Dalang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dang sadalan halak manang horong ni Herodian doho Parise. Dang sapangatusion na sida taringot tubeoi. Alai binahen nalaho mangujuni Tuhan Yesus. Boy sadalan na sida. Songoni bolo taparrohahon bohado marhitehon sakap ni nahurang dinggan namasa di tonga-tonga ni bangsa Israel si Herodes dohot si Pilatus dang mardomon alay nalaho maparsilakot Tuhan Yesus domu do nasida sapangatusiot do nasida dinalaho mabahen songon sakap ni nahurang dinggan. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Bohado Tuhan isa diri dinalaho mangalusi.
Nasala jongjong salah hudul manang songon buah si malakama. Dimakan mati ibu, tidak dimakan mati bapak. Bohado bahenonna. Dijaloi mana masada perak, manang dinar ditiki iguar. Jala adong do disi gambar ni kesar. Sadinari nasaima songon padapoton ni ganup nasana mangula di bagasan sadari. Dipangido mai laos di ida ibana komparan ni iseon, komparan ni kesar. Atong pasaha matu kesar nasian kesari. Jala pasahat tu debata nasiat debata. Nanidok na damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Aur sura didok Tuhan Yesus mangalusi dang pola pasahatot tu kesar. Maralo may bana tu halak Herodian. Alay bolo didok ibana songoni pasti do roh halak parise madukung ibana dang mangido dukungan ibana. Dang dibereng ibana di dia do nagumogo. Horong dia do nagumogo, parise do manang saduse. Parise do manang Herodian. Manang akka horong nasing. Alai didok ibana nasasitongna. Jala molo ditulak ibana, manang dioloi ibana. Gabe dang sitongbe na pinasahat ni Tuhan Yesus songon pangatusion niya kanatorok. Songoni pangatusion ni parise dohot Herodian. Damang dainang nahinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Bohahita diganup nasa paranguluota. Dinalaho mangadu piak kahamaolon. Bohahita diganup nasa paranguluota. Molo hapit ganup nasa paranguluota ini. Turia do taluba. Nagumogo do manang nausitong. Tapasidong do nagale nang pesitong. Manang tatulupi doaka natorok. Manang situlupi hata natorok. Emena masa digaga ursa. Ina masa ima dipamasa. Manang ima na diula minna. Hape sitong manang so sitong belum tentu. Aka parjahat namar nida ulaun ni Tuhan Yesus pena sitong do nabinahin. Roda sada ala sugo rohana tuson. Ditogu-togu mamusia sa sugo rohani nasadaan marnida nasadaon. Mangela-ela bohama asa ulaun na humurang na diula nasida. Molo tunggang mardomu hinap pehalaki. Alay narikot dinalaho patupahon na hurang dinggan boy do mardobuse. Tamang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Napaduahon dipangidohop kita asa bohado mangalehon hobar tu naung sia dia jala tu dia. Ahado si pasahatot tatu bangso manang tu Indonesia natahaholong. Damang dainang dakolan ulaw ni Presiden manang anggota DPR, manang kawakil rakyat, nagabe gubernur, camat, wali kota, nalaho magulahon hinadinggan di tonga-tonga ni bangso. Alay hita na maringanan di tonga-tonga ni bangso o di pangidohon asagabe sahalak na olo mangalehon. Pasahaton ahado nagabe hasahatan ni tu bangsokta. Olo dikuari pajak manang beo, manang bea, bea cukaina, bohado hita. Alana gudang diberek kami bolo merdalan sianon, kaluar hita sian hutaon, gudang do kendaraan pedang marpelak be. Unak popla helm na besoy pake molo mar sepeda motor. Damang dainang buasa iko bahenot ta si songoni
Ima tadana hita namar debata iko ganup nasa hita pe mangargai do ganup nasa panggonggomi. Iko nargado bahenot taka panggonggomi. Molohatan ni debata nama dok parhitian ni Jahoba debatado ganup nasa uluan di tonga-tonga di sada bangso. Parhitian di debata. Molotumpe hita marhite-hite demokrasi. Dinalaho mamilit sahala kuluan di tonga-tonga di bangso taon. Manangise pehi ikodo arga tapai. Alamar hideho pajak nasian ganup aka rakyat manang masyarakat. Hido pakeon ni bangsota dinalaho pasauton ganup nasa pembangunan. Di sarana rupani di zaman on infrastruktur lam di pature, lam di pahebang, lam di bagajang. Nang pegoda kalak madok dang riko di hami infrastruktur. Kami butuh pekerjaan ninda. Sasitong na damang dohot dainang akahata nasuhata namay. Kalau taringot tuak gaulaw ragu dang tuak gaulaw di tonga-tonga di bangsot taonan. Gudang ngak gaulaw. Persoalan na hita do na pasopit dirita. Hita do na pasopit dirita. Manang pamet metod dirita. Puasa. Ala na memang holan na keinginata na pinarsita ni rohata. Songonodo na tenang, songonodo na dinggan, songonodo akaulaon targuar. Daong damang dainang. Godang akasiulah honotot di tonga-tonga ni bangsot. Jadi dang alasan di hita namadok dang tarbahenau manggarar beo manang manggarar bajak tu bangsota. Iko bahenota do jala usaha nota. Isarana rupani damang do dainang buasa hita manuor kendara boy mabayar pajak dang boy. Sarupa do damang do dainang say mangat do hita ledang mergugu. Itu kan? Bangat do hita ledang margu. Songoni na dilehon di bangsoon. Dilehon doakan na dinggan buasa dang margugu hita. Napatuluhod damang dohot dainang dinalaho pasahaton ganup nasa tu debata. Hahanap pinangido ni debata tu hita. Naparjolo mama melehon diri. Gabe pelian na sitong pelian na mangulu tu Jahoba debata. Ahamay nasiat debatai ko pasahato tu debata. Ahado nasiat debata. Dang sian negara ubuk taon. Dang sian negara rapa matang taon. Dang sian negara totit taon. Alay inganata jongjong. Inganata mangulu. Inganata dinalaho. Mangula kaulaonon targoar di sada bangso. Alay nang petargoar di sada bangso hita. Ganup nasa ngulut taon termasuk negaraon debatado na punasan. Makana ganup nasa hita damang dohot dainang pasahato diri tu debata narikot nai ahama. Isarana rupani aka kewajibata tu debata martangiang pasahato diri. Mangulau-ulau dohot dinggan. Makatai dia kahata na dinggan. Mangurupi kadongan ima aka nalaho mamilihu diri. Damang dainang nahinaholongan molo didok kuriai parhidian ni Kristus Yesus. Na didok may pamatang ni Kristus. Riko nai tutu bagas jorona asa di pauneune jala di pature di pauli-uli. Asa unang marlea padua hari hot Tuhan Yesus. Alay sude ganup nasa nama kaholongi bana. Ido namiat di tonga-tonga ni huriai. Ahama kewajibat tadi si. Molo songot di huriata. Adong na di goari janji iman. Adong na di goari pilihan bulanan. Bohado taringot tusi. Dang dipaksahon ikon langsung lunas 1 tahun. Daw.
Alai boha hita sadar di si sadia petar bahet tatabaem. Unang tado dang tarbahekku. Ape di boto Jahoba debatado na puna sa huriay. Molotong parhalado pedang diboto, dongat ta sa porsiaw dang diboto, molo Tuhani diboto takas. Tado dang tarbahet taamangin ang sotong tagabusi diri. Sotong tagabusi diri takas do diboet Tuhan ino ni. Dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Na parpudi unang ma tau juni Tuhani. Songon parise dohot Herodian di bagasan turputa. Unang tau Juni Tuhani, bohado namamu Juni Tuhan namanginan. Ta cuba Tuhani songot dia do bisukna. Ta cubai Tuhani songot dia do tolak na do manang daw. Dang tarujunan ni jolma di bata. Dang tarbahen ni jolma di nalaho. Ganup nasa marhite bisukta samalo ni malo di jolma saboy di jolma dang tarujunan na Jahoba di bata ala ulaon naso porsea do ulaon na mangujuni de bata alai ulaon niya kana porsea balik sado ima pasahat to dirina tu Jahoba de bata jala mangido pangajariyo siat de bata au sura mahala parisei marpanukud dohot denggan dohot talak Herodiani dang marpangasi rohana sida manang dang gabenalaho roha mangucuni nasida ahamadokoron na Tuhan Yesus Tuhan ajari ham songo dia do dinalaho mangulahon na denggan tu bangsoon dohot tu debata alani damang dainang adong sahala padita mendiang padita ni gigabay mantan bisop ni gigabay manuraton sada surat di bagasan sada buku namadok hanguluon niya kana porsea ibarat seseorang yang hidup di dalam dua kerajaan. Marhiteho najaran ni si Martin Luther di dok ganup nasahita bertanggung jawab do tu debata alai parhitean ni ganup nasahita pe bertanggung jawab tu bangsa. Ganup nasa warga negara Indonesia memiliki tanggung jawab kepada bangsa Indonesia menjaga keamanan, menjaga ketertiban, tarlumobi muse masupot tu hamajuon di bangsa, masupot tu pembangunan di bangsa. Songonina kita namar debata manang warga kerajaan Allah ikut do masupot muse bohado lam tumajuna harajau ni debata di tonga-tonga ni bangsoon manang dilihat portili atong damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus taingot mahata ni Tuhan Yesus namadong nasian kesari pasahat matu kesar nasiat debata tak pasahat matu debata marsangat magoar di Jahoba debata tarpasu-pasu mahita di bagasan asini rohana. Amen martangyan kita.